हेलो प्यारे बच्चों, हम लोग इस वीडियो में अल्फाबेट सीखेंगे विथ वर्ड मीनिंग के साथ। तो बच्चों आइए आज आपको बताती हूँ। ए फॉर एप्पल, APPLE। B for bat, BAT। C for cat, CAT। D for dog, DOG। E for elephant, ELEPHANT। F for fox, FOX। G for gun, GUN। H for horse, HORSE। I for ink, INK। J for joker, JOKER। K for king, KING। L for lion, LION। M for monkey, MONKEY। N for nose, NOSE। O for owl, OWL। P for parrot, PARROT। Q for queen, QUEEN। R for rabbit, RABBIT। S for ship, SHIP। T for tree, TREE। U for umbrella, UMBRELLA। V for van, VAN। W for watch, WATCH। X for X-ray, XRAY। Y for yacht, YATCH। Z for zebra, ZEBRA। तो प्यारे बच्चों मजा आया ना? ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।